Isa. Zuŋɔ mi a yaa chɛ diɛma. Isa, a mini a viɛla. Zuŋɔ ŋun viɛlim maa. Di kpee kani. Zuŋɔ m bi mi ni yɛn zaŋ a ŋmahindi binshɛɣu. Di ti saha kaman kul diri a fiila, a bi niŋdi a nɛbu niŋdi n ni gba. Nyama, a viɛli gari kuŋkuŋbaagiya. Irin viira nim ban ŋɔ ban ku tooi doli a zuŋɔ dabisili ŋɔ. Nyama, a viɛli maa m bi mi ni yɛn zaŋ o ŋmahindi shɛli. I mean A for apple, B for ball, C for cow. M bi mi ni yɛn yɛli li shɛm. Irin Celine Dion nim ni ban pahi pahi maa ban zaa doli a nyaaŋa. Ka a sa. Ka daa mini a viɛla. M mi ka chɛ man daa kul nyɛla bia ka pun mi ni n viɛla. Nyama, eh, a nya ti be ɔfiisi ŋɔ maa ni maa, eh, di tu ni mini a ti zaŋ ti kpɛhi zuya n-ga taba Naawuni zuɣu. Ka zuŋɔ ka m bɔri ni n yɛl a li, ka lee zɔr a suli. Ma kpe ŋɔ a ti pun zaŋ o da ka chɛ man mini a woligira. N ni bɔri ni n yɛli shɛm maa yaa, yaa saɣi ti ma ka n gba zaŋ n nuu pa a zuɣu. M pa n zuɣu kaman wula? Ya ka m pa su a binshɛɣukam ti yi n-chani bindirigu dibu. Nyama. A nya ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bɔri ni a yihi takahi. Man dimi taɣi n yiŋ ka yɛr a ŋɔ maa o. Kpe ka n kana ti gom mɔmsiri maa ka ninvuɣ bila n-nyɛ ma yiŋa. Bee a mi la bɛ ni kul booni ma Misa Ɔŋga, Misa Ɔŋga maa, di gbinni nyɛla wula? Nyaɣisim noli o saɣi ti ma ka nya n-nya. Itisam. Itisam. Ka naan zuɣu a yila n yɛli ni ka Itisam. Naawuni zuɣu maa hal a yi ku saɣi ti ma n-goli ka lan zaɣisi ma gba di kama taali. Naawuni zuɣu di tu ni a yuli di nini. Itisam. Naawuni zuɣu ka yi ah. Itisam. Itisam. Nyama. Wummi ni yɛri a maa. Man bɔri yɛtɔɣa. A ku ʒila ŋɔ kaman yɛn zo n-doli a ka di wuhi wula? Ka di wuhi ni yɛn sɔŋdi a mi. Itisam. Hua! N na di dakahi. Ka n niŋ ni shiri ku laɣi bia ŋɔ ka o bi saɣi ti ŋɔ ka m mini o zaa lahi ʒi duu ŋɔ ni. Bia o ti ni yirila manager yɛli, Itisam! Duna kɔɔli maa lahi ʒe. Ma phone biɛɣisi. Dima. Char koolu ka a yɛn koolu. What do you toyi ka chara sɔŋ because of ka alaafee. Ka so shili yi ka chara sɔŋ sɔŋ Bɛ bara ka wura ka sɔŋ. Di ŋuni yaa di kuli ni zaŋ o chaŋ ashibiti bee wula? Bo mɔŋ. Yaa yiɣisim ka ti zaŋ o chaŋ. Hello. Ŋuni? Manaan? Ya polo? Okay, n kanna nimaani. Nura. N kanna, thank you. Nura. Ni Manaan nyɛ accident. Ya polo? Chaŋ chaŋ ka kana. Chaŋ ka kana. N suɣili n mɔŋ ni ka alaafee m mi na zaa ha ku tooi chaŋ. Shamsiya. Shima. Chaŋ chaŋ ka kana. N suɣili mɔŋ a wumya o. Shamsiya. N pun baŋ a ni lo nia shɛli, a bi biɛra. A ba wula ka a bɔri ma dundɔŋ ŋɔ ni shɛm maa, ka a bia kpee n-nyɛ ma? Akai Mubarak di yɛri lala, ma di bi tu ni a yɛri lala. Man gba saa m bi yurimi n su n yu a. So n su ni yuya maa a yɛn yɛrila a ni dami n suhi. M bi yurimi n suhuri di lan zaŋ lala yɛtɔɣa ti ma. N suhurimi. Shamsiya ka a bia m-bala. A mi mi ka m mini o m-beni. Nyama, ka Shamsiya m bidɔɣibo m-bala, ka m bidɔɣibo m-be Shamsiya. O ba paɣa n-nyɛ ma maa ka m bidɔɣibo m-bala. A ni bɔri ni n niŋ binshɛɣu maa, Naawuni zuɣu n ku lahi niŋ li. A yi nim maa yɛla ni ba, nyin ŋuna n-ti a bi mi yurilim yɛtɔɣa boo? So so kani. Haba, a chɛ ka n na niŋdi wahala din tu lala. Ni ku yɛn ni n jɛli maa, n jɛli. Naawuni zuɣu m bi lan mi ya ni yɛn niŋ shɛm n-yi a yɛla ni. Suhuram, zom Naawuni, ma so kani. Haba. Subhanallah. Subhanallah. Mubarak. Hajiya. N san yo m-bɔŋɔ ka yino kam yɛn zaŋ yo maa. Hajiya. Subhanallah. Eh, Hajiya. Oh. Bɛ pun yɛli ma yɛlli ŋɔ ka n chihira, ka bɔri ni n nimbila n-ti pali li. Mi nimbila maa di shiri paliya. Di lan ni yɛli ma, o yɛli ma mi ni n doli li na nti nya. Ka di ti nyɛla Hajiya a du garo zuɣu ka yi doya tumdi ŋɔ tuma. Eh, Hajiya? Mama Mubarak, n mi ni yɛn niŋ shɛm. Alhaji, dimsoro Alhaji, Alhaji dimsoro. Abdulmanan, nya bo amal sɔɣa mana ka nya Alhaji ka bin mana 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 ya salam sallim Abdulmanan woi ayan kuma me N nyu bini mɔɣu ni hali nti zaŋ li kuna yiŋa nti lahi nyuri li. Eeh! Abba! A bi chɛ bini ŋɔ? Woi! A yɛn ku ma mi? Wa! Shamsiya! Shamsiya! Naam! Alhaji! Wai! Alhaji! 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 Ma wula! Wai Shamsiya mutum ya Alhaji! No puuni biɛla ka ban chani ti bo na ti to. Alhaji! Ban kana ko ko pilla ŋɔ maa. Alhaji a ku tooi niŋ ma lala. M ma vole, m ma vole ŋɔ. Alhaji a ku tooi niŋ ma lala. Pa a ku tooi Dada! niŋ ma lala. Dada! Alhaji. Wai Alhaji. Dada! Shamsiya. M ma vole ŋɔ. Nɔgɔ bɛ ba nɔ puuni. Shamsiya nɔ puuni ka n chani ti bo ti na ti to man chani. Man yina ko pala ŋɔ maa. Alhaji. Mba! Alhaji ŋun ka n chani ka n Kamar how iya ko yi wala eh wera kamar how kiyan zan faso ka kur la ko go nungo wera o jimi ti kamar how mbaba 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 paon ku wunu ku o ay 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 ni ya ya to shel ba wi o Kama wuro ko ju wanda full day fun o Ti zaaha ka buɣim maa noo maa. To ti lo simsi ni ti yɛli ni chibisi n-nyɛ ti ka zaŋ li niŋ ti suhu ni. To manaan ti ni bɔla maa alaafee ti bɔla mi na ni ti yɛla ti ni gbaai shɛm. Ti gbaami ni m ba ni kani hali ni zuŋɔ. Nyin ku bi kana ti ʒini ni a wum din be ti noli ni. Nyin ku bi ʒiya ka a hankali ti ku tɛhi shɛli ka a ku yɛlimi m-bela ka wula ka ti yɛn paai. Nyin ku chanimi di ku pa vari dam tiraimɔnim ka a chani nyura. Nyin ku chanila a paai paai n ni ku bɔri shɛm din ka a niŋda. Nyin jɛrilim bi wuhiri a hankali. Di yi pa bindira, di yi pa vari, shigaari, tiraimɔn, dam, bindiri shɛli din ka anfaani din ka nyin chani dira. Di ka lala. gbubila a kari sɔŋ, ka di zuɣu ka a dii bɔra. Shikuru maa, ka a daa zaɣisiya ni a ku chaŋ shikuru bee ka lala? A nya ŋun ba ni di kani maa, kɔmpini maa di mini yili ŋɔ ni m ba binshɛɣukam, a nya ŋɔ zuŋɔ ka nyin di suui, amaa a zaɣisimi ka ku chana nyin ŋuna di yi ku pa lamlam. Nyin ku chani maa, a ni bɔri shɛm ka a niŋda. Di zuɣu a ni ka bukaata maa. Ka ti lee gbaai a ya ti zaŋ m ba kɔmpini maa ni yili ŋɔ n-zaŋ niŋ m be Mubarak nuu ni ka o lihiri li ka di chaŋ viɛnyɛla. Di zuɣu ka ti bɔya na maa. Ka chɛ ni nyɛ paɣa maa, n yuli nyɛla doo. N naan ku mali wolisira. Di zuɣu lihim di mini li ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. A ni yɛli ni ka masa ŋɔ n-gbubi pɔmpini maa ka paɣa ŋɔ lee kuli o yiŋ bee? A bi guriti ma kulisira. Shije a bi guriti ma kulisira. O ku be yino o yɛn kula ti gba zaa o. Manaan. M ba ni ku kpi o kpiri shɛli maa, paɣa ŋɔ ku o. Manaan mani, mani n-ku a ba. Mani ni tooi yɛli ni nyin ŋɔ, nyin shiijibo, nyin n-ku a ba. M ma paai n suɣili. Zaŋ a boori tali cham ka chɛ mani. Zaŋ a yaa cham. Amaa naanzuɣu di di nya mani ŋ-ŋuhi dɔɣi ma na, naanzuɣu naa zaŋ a tahi a kɔri a bɔni, ka bɛ ti darigi a tibili ka a wumdi kumsi. A ku tooi dɔɣi man gba. Saɣim ya chɛ ka ban dɔɣiri ŋɔ niŋ yiya bo. Mani tooi ni a biɛhi yuli shɛli a ni je ni a zani chirichi maa, dini n-tihi ba maa hali ka o ti pooi kpikpir shɛli o ni kpi maa. Nyini, ka man lee bi yɛn ni nyini n-ku o, nyini ŋɔ yɛn yɛma ni mani n-ku o. Nyini, nyini n-ku a ba ka mani booribila vanyura. Chɛ ka a jɛrilim wuhir a haŋkali. M ma zaŋ suhili saha shɛli o ni fɛn a chɛ ka o chɛ. Mana. Kaman o mi ku niŋ so yɛtɔɣ shɛli ka di niŋ ma ni n ku kahimi n nɛma niŋ ma jisi waɣinli zo n-kuli n yɛma. A chana! Abdulmanan, ka daa ku fu ka pahi suɣuro n-wum ti mali yɛtɔɣ shɛli ni ti ti a. Ɛɛh! Di ni niŋ shɛm ŋɔ maa, di ku tooi niŋ. Ka ʒii ŋɔ ti tibo yɛn ʒini. Ka bi mali asaawara. Di zuɣu paɣa n-suɣil o ka ʒini n-wum yɛtɔɣ shɛli din beni. Mam eh, di ka taali. Man ŋuna man bi ʒiina, maa maŋmaŋ mi mali laɣa. Ka chɛ m ba pirinim daa yɛn ni n lihi li, man mi n-chani pam, man ka di saha. Maa maŋmaŋ mi n-ka ka saha. Masa, a ni kuli niŋ shɛli yi niŋ ya. Bɛ yi ti kana ti bɔri liɣiri ka a yɛli ni a ku ti ma din dali mini a ni zaa. Ka daa ku di suɣili ka wum ti ni mali yɛtɔɣ shɛli ni ti taai. Ka yi yɛn gbaai shɛli, yin gbaai ya yi, gbaai ya ni ku gbaai shɛli ni viɛla. Man lee mi ni paɣ ŋɔ kulim o yiŋa chaŋ maa. Tɔ! Di ka taali, Abdulmanan, a ni tooi chaŋ, di ŋmanila a bɔrila binshɛɣu shee. Mubaraku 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 o kpe kani. Bɛ ni Mubaraku ku deei o ku ku bukaata. Zuŋɔ ŋun mi yili zali ma ka chaŋ ti ti lɔra na nti tim. Kinfa ŋɔ nima ti ya ni Mubaraku ku ku bukaata o ku ku bukaata o ni chani shikuru shɛli maa din bahi yoli zuŋɔ di bahi yoli domi o yihi yili zali ma. Ka tom da lɔra n zaŋ zali ma. Din ka ti yɛri maa, naa niŋ alibarika niŋ bidɔɣirigu ni. Eh? Mubarak n daa din yɛra, N lɔra ŋɔ di anjin bɔrila malibu. Anjin maa ni koola na yaa na bɔrila malibu. A ka yɛma na kunna a kunna hali ka goli ti kpe a bi kunna. Bia maa n su lɔra maa kom ka di gom mali yɛtɔɣa bibibibi. Ni Mubarak. M ba. Mubaraku. Eh. Ah, ka wala n bala ka a ʒini yɛra kula. N lɔra maa yɛtɔɣa ka n dee n yɛri maa, bɛ suli mi kom na ya ka di ti ku gom mali yɛtɔɣa bibihi kuma di yiɣisibu. Mubaraku, ka a mi ŋubi ba? Oi, n ni sana. Mubaraku. A ba m-bala? M ba m-bala. A ba wula? A ba dɔɣiriba? M ba dɔɣiriba m-bala. Kamina, kamina, kamina. A nyɛ a mini paɣ so ŋun doli kpɛna maa. Ŋuni ka n zaŋ kpahim ka baŋ ni Dagbamba ŋmaai ba aaya yɛli, Ni yɛlimaŋli yi kɔri vuɣisi, ʒiri dolimi m-pindi li, to shee di biribu dali. Ka bɛ zani ni ka yɛli, Ni sitira yi ku laɣim kɔbiga, tampiɛlli n-gari zuŋɔ dabisili n-dihi taba ni n ʒi talahi n-nya a. Yɛlimaŋli, zuŋɔ dabisili ŋɔ man ʒiri dihi taba ni ni ninsal ʒim yi ti bahi yoli, to lala ʒim maa zilisim li. Mubarak, a nya a mini paɣ so ŋun kpɛna ŋɔ maa? Lala paɣ maa, a ma m-bala. Ba, kaman wula m-ma m-bala?